¿Te gustaría que tus videos tengan estos efectos de sonidos? Creo que es muy obvio que sí. Entonces te invito a quedarte hasta el final del video y así puedas descargar este increíble pack con más de 100 efectos de sonido para usar en tus videos y así hacerlos más entretenidos y dinámicos, para así lograr una mayor retención en tus videos. Pero antes de enseñarte cómo descargarlos, me gustaría enviarle un gran saludo para Luna Cry Killer, quien también se unió al canal. Si a ti también te gustaría obtener un saludo, una promoción de tu contenido o incluso una colaboración, te sugiero convertirte en miembro del canal para así conseguir las recompensas adicionales. Ahora te explicaré cómo podremos descargarlos. Deberás ir a la descripción de este video, ya que ahí encontrarás el link de descarga directo desde Mediafire. Una vez ahí, solo lo descargarás y lo abrirás para poder extraerlo y usar los efectos de sonido. Si estás en computadora, esto será más fácil, pero si estás en el celular, deberás instalar la aplicación de archivos .rar para poder extraer los efectos. A continuación verás los efectos de sonido que encontrarás en este pack. Boom, headshot! Boom, headshot! Boom, headshot! Apúntele bien. It was at this moment he knew. He fucked up. Si el video te sirvió, te invito a suscribirte y unirte al canal para obtener beneficios exclusivos. Recuerda comentar qué otro video te gustaría ver próximamente y no olvides compartir el video con algún amigo. ¡Hasta la próxima!